Uyarı: Paylaştığınız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Balgamlı öksürüğe ne iyi gelir? Balgamlı öksürük, solunum yollarında biriken mukusun dışarı atılmasına yardımcı olan bir mekanizmadır. Bu durumda vücudu destekleyecek doğal yöntemler ve uygun tedaviler öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Doğru yöntemlerin uygulanması semptomların daha hızlı geçmesine katkı sağlar. Birinci olarak sıcak su buharı solumak balgamın incelmesine ve kolayca dışarı atılmasına yardımcı olabilir. Duş sırasında buharın solunması ya da bir kap sıcak su üzerine eğilerek bu yöntem uygulanabilir. Ayrıca nemli bir ortam sağlamak için hava nemlendiricileri de etkili olabilir. İkinci olarak doğal bal ve limon karışımı boğazı yumuşatıp öksürüğü hafifletebilir. Bir bardak ılık suya bal ve limon eklenerek içilebilir. Bal, antibakteriyel özelliklere sahipken limon da C vitamini açısından destek sağlar. Üçüncü olarak bol su içmek balgamın incelmesine ve kolayca dışarı atılmasına yardımcı olur. Su, solunum yollarının nemli kalmasını sağlayarak öksürük sıklığını azaltabilir. Özellikle sıcak bitki çayları hem rahatlatıcı etkisiyle hem de sıvı alımını artırarak faydalı olabilir. Dördüncü olarak doktor tavsiyesiyle uygun balgam söktürücü ilaçlar kullanılabilir. Reçetesiz satılan ilaçlar da kısa süreli bir çözüm olabilir ancak doğru ilacı seçmek için mutlaka doktora danışılmalıdır. Yanlış ilaç kullanımı durumu daha da kötüleştirebilir. Son olarak sigara dumanı gibi tahriş edici maddelerden uzak durmak öksürüğü azaltabilir. Bu tür maddeler balgam üretimini artırabilir ve tedavi sürecini zorlaştırabilir. Sağlıklı bir çevre sağlamak iyileşme sürecini hızlandırır. Teşekkür ederiz.